Joe! Oh, you dey go, abi? No problem. Na today na you go know the kind wife wey you marry for house. Na today na we know who marry each other for house. Me, Akpoka woman. I dey come for you. Think say you run leave me, abi? No problem. Na 1,000 naira. Okay, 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 okay. Oga, I wan put this guy away, make I come back o. Since I no pack am, na here you run reach. Eh? Wey be say before I comot, go back, before I baff pikin come back, you run. Since I no catch you. Come and make me. Faith, which money I dey give you? Wey no quick me reach house. Which money I dey give you? Dey ask me. Which money you give me o? Which money you give me o? Woman no dey work. You dey Whether I no dey work? Where I do? Whether me no dey work? No be auxiliary nurse I be. I say never come see work, wetin dey mean? Auxiliary work. Auxiliary nurse dey no dey find work anywhere. Reach all hospital wey dey this Nigeria. All the best hospital, auxiliary people na dey work. Sit down for inside. Why you no build? Why you no build make me work? Why you no build? Una come see o. Why say me husband no build hospital? Husband wey dey do taxi work. Okay, my wife. Abeg, I wan beg you, me and Ida. Abeg, just wait. Me I go use motor hustle. Me I take use big hospital. Before you work, nonsense. No just tell you. No tell you. Don't give me the money na me I go. Somebody want to kill somebody. Somebody want to kill somebody. Somebody want kill somebody o. See me kill. Your papa never know for house now. None of them know say you want die this side now. If you kill me, they go know. They go know. Okay. I go kill you. Kill me. I go kill you. Kill me. Kill me. Joe, kill me. Okay, enter motor. Go where? Enter motor, go. You go where? Enter which motor? Which your motor? No be house you dey follow me. Enter inside motor, go. Daddy, daddy! No, wetin good for the afternoon? Wetin good for the afternoon, I dey ask you? No, tell me, wetin good for the afternoon? Wetin dey this your chest? Wowozu? So you no fear? You live here, go dey fight my brother for working place where he dey use cab take dey hustle, Faith? We dey forbid am. Agbono, go dey fight your husband. You never even ask me wetin come, wetin happen now, you just come dey shout for me. I no care to know wetin happen. I no care to know wetin happen. I no wan ask anything. You no wan know? I no wan. When e be say you comot for house, you no know say you go drop money for food. You leave me and pikin comot for house before me baff pikin come, you run. Now you say you no wan know. Man see snake, woman kill am. So come make the snake die. Eh? You no go work? You no go work? You no know say na auxiliary nurse? Auxiliary nurse. E go Image TV. Then they look for sales girl wey go work follow them. Work dey Ugbagwe. People dey sell pure water. You no go work? Me? Yes, you. Next time you try me. Oh my God! Since you no know. Faith! Me? Na my brother. Faith! Na my brother beat me. Na my brother. Na my brother beat me. Na my brother. Na my brother beat me, no be you. Na my brother. You go dey say person brother, they no dey fight am. Na be useless family. Wey be say na I dey drop money for food. I no go touch you. Then your pastor dey talk, dey shout for me, dey insult me for my house. Make me go back where? Where? I no don shout to you. The next time when you try am, na your dead body na go see. Idiot. Come away from me. Fool, useless family. Na my brother beat me. Faith! must leave this house. I dey come. Where you wear this my daughter in-law? Where you, where you, where you, where you? Na me you dey greet. Which kind you dey lie like, whether you say lamomo, lamomo, that one no concern me at all. Wetin I come let you know say, I hear say you beat your husband for outside. You even beat am, you nearly tear cloth for him body. That one no pain me o, because I call your husband before he marry you say, this woman, her eye too tear well well reach back. Make you no marry am. He say, if I no marry am, I go die. If I no marry am, I go die. I no touch am o. I only just go collect money for him hand. I no touch am. Hey! You no touch am? No. What of his brother? What of his brother wey you beat? My senior son. Me? My senior son wey you beat. That one wey you beat so, na full she goat. I dey go Iyekori Owo now, go tell my Okagbe and my people say you beat my senior son. Daddy, I no touch am o. I get power. I too, man. I no touch am o. You know say I no dey find trouble now. I no touch am. Come. You be Mike Tyson. You be Mike Tyson. You dey box for stadium. Eh? Anyway, as I tell you, I dey go my village. I dey go Iyekori Owo my village. Go tell my people say you beat my senior son. And that one, na she go make dem call you, ask you wetin happen when you beat both of them the same day. I dey go. You hear? You hear? No touch am. You hear? No touch am. I dey go. Na how to marry woman put for house, una no fit am. That's why I call beat. Just thank God say I no beat you join your son. Make God punish all of una, waya o, wa husband. See their papa sef. No be say you get wife for house. Only one wey pikin wey you don get now, you wan pursue am comot for house. Na me they don get so. Useless family. You hear wetin I talk? The only thing wey dey pain me say you for no go for where you go dey work, go dey fight with am. You for allow am reach house first before you fight with am. Na only that one I quarrel with you. Eh? You know say na because of him motor, you be him wife now. Na because of the motor wey dey spoil all the time. Joe, if you know Joe, Joe na better pikin o, he no dey selfish at all. You hear wetin I dey talk? Ehen. Wetin I go do now? I go find money give you, make una take chop for today, you hear? Ehen. Take this one. Thank you, sir. Ehen. Thank you, sir. God bless you. No quarrel again o. No quarrel again. No quarrel again. Anytime wey you see say you dey so, like that situation, come meet me, I go give you money. Yes, sir. No dey fight again. Thank you, sir. Eh? Thank you, Dad. Thank you. Yeah, I dey go out. Okay. Thank you, sir. Bye-bye. Okay. Thank you, Dad. This my pikin sef. I no know whether na madness na im dey im head, I no know. Abi na the thing wey im mama do that time na im dey still dey worry am. Joe, e no be like that before. Tell my pikin, e no be like that. Emi ni yo, eri amumu a, ai be editi yeri ase. Mama. Faith, Faith. E be like say this soup go sweet well well. Ah! Faith! Make we eat am, no be our. Where you dey comot this money? You drop money for house? Okay, I no drop money for house. You drop money for soup? But I drop money. Everything wey man get, na woman get am. Na so. Everything wey my woman get, na me still get am. Whether na you cook am, na me cook am, I no dey give you money before. Only today wey I no bring money now, na you know, I no come chop food. I say drop money. You know where me for drop this money? Where you for work am? Na Ogbagwe there I for work am. Take come. Many work dey Ogbagwe. Bicycle, dem dey sell am. Dem dey repair bicycle there. Dem dey sell recharge card. By the left, one man dey sell carpet there. Even the junction sef, one man dey repair laptop. Work dey. My God, na this one meet up that time. You no fit just say because you don finish auxiliary nurse, you no get work. You go just dey house. Any interview wey you go, dem no dey take you. Me no know the reason whether you no true true know the work. Me no know. But as you come see work now, e no good. E good. No be all those ones you dey talk about. No be that one. No be there I go do. You know that small road, that small room wey just dey Ogbagbo there. All those fine fine girls dey stay na, you know na. All those sisters. All those fine fine girls. Na there I go enter. As I just dey enter, you know say me sef fine. As I go enter, na 4 million for me. No reach 1 hour. I don work my money. Faith! Faith! Wetin you talk? I say I go, four men follow me go. Hey! Faith! Meaning you dey look for money, you go enter, four men. Na lie, you no do. Na lie. You know, see say I tell am, but you never see me say I tell am. Hey! Only me go. Hey! Faith! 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 Na lie. I say I do. Take a look, one. My family, my papa go hear this one. Na meeting. My senior brothers must come. I go pick am. No be the same your senior brother tell me say dem dey do that kind thing for Ogbagbo. He say me I go Ogbagbo, say all my mate dey Ogbagbo. He say I go. He say no be abomination, no be bad thing. Na my senior brother tell you. Yes, na him. Say dem dey do that kind thing for Ogbagbo. Na him tell me me I go. Thank God o, na him no be issue. My brother don spoil me. He don spoil my house. I'll tell you give Ogbagbo. Eje, my brother, my brother. My brother. Hey, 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 go, go, Okegbe. Okegbe must hear this. Don't eat. Wetin go kill you, idiot. Rubbish. My brother finish me. My brother finish me. Hey, Bob. My brother finish me. Hey, hey. My brother, oh, Bob. Hey, hey. Yeah. Hey, Bob. Hey, hey. Bob, oh. Bob. You finish me. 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 Na my wife. Na you go my house o. Go tell my wife, no be you for do me this one. My brother too like you. I no believe say na you go do me this one. Joe, you don do. Hey! Joe, don do. Hey! You don do. Hey! May go work for Papa. Hey! Ah, Joe, abeg, abeg, Joe. Make una come o, una come help me. Make una come o, my brother. Joe, Joe, you don do na, Joe. Joe, give me water, give me water. Water, water, water. Joe, Joe, abeg, abeg, Joe. Joe, Joe, Joe. Abeg. Joe, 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 abeg. Abeg, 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 don't do. Joe, abeg, don't do. Joe, Joe, don't do. Don't do, Joe, wetin na? Don't do. Wetin, wetin happen, Joe? Na my brother. Don't do. I go talk o. Joe, Joe, don't do, don't do. Na my brother come my house. I tell my brother say my wife come follow me fight. My brother reach there now. He go tell my say wife make go Ogbagwe, make go find me. Ah, Joe. Everyone dey Ogbagwe. Bicycle repairing dey there. Computer. Different work dey Ogbagwe now. My wife no go that one o. You know where those sisters dey stay? Those one sister. Those small small room. He say as she enter, where those sisters dey enter, na so four men follow her enter. Hey, Jesus Christ! Hey! He say if you see the men, he say each of them na so dem be. Hey! Abomination! Hey! He say the one wey small pass among them, he say me no know anything. Hey! Where only me dey enter before, four people come enter, till you come be like store. No. Hey, no, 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 hey, hey, Joe, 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 you don do now, you don do. Joe, ah, you don do. Your wife Faith, he commit adultery, he commit fornication, he commit atrocity, et cetera, et cetera. Ah, before you die, I go let people know, make dem know say no be me kill you, na your wife kill you. People, una come o, my brother wan die o. No be me kill am o, na him wife. People, I go narrate am to God, I go narrate. brother wife, you don commit atrocity. My brother wife, before my brother die, make una know say na him wife kill am. No be me kill am. People, make una hear me o. Abomination. Superstar, superstar. Thank God say you just be here. My brother wife. Yes. He go commit adultery. He commit fornication. He commit et cetera, et cetera. Before my brother wife, make una know say no be me kill am. Na him wife kill am. Oya, oga, start. You dey sleep o, you dey sleep. The president. Baby, you know say I love you. Oh! Kai! Man, you sweet o. Ah, I love you. That time wey be say you come marry my brother that time, if to say I know, na you I for marry o. When they come count you for my brother lap, I mean, na my lap dem for count you put na. The time wey me dey give you that time, you think I for I dey tell you say. Hey, Kai! Oh my God! Me say na the makeup wey dem take rub your eye na im dey do you clean, clean, clean o. Oh, I no know. Oh, take, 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 take. Mwah. Ah, baby. Kai, you sweet. I love you. Kai, you know say if my brother come know say na me dey marry you now, he go kill me o. I complain. I fit manage am, no worry. You go manage us? Like you. I'll manage am. No worry. Beautiful. Hey, take this one. This one. Mwah. Come here. Ask me. Me with my brother. Who sabi? Who sabi? Who sweet pass? But my brother, he's strong. Hey! Na that one my brother take win me. But you handsome, no see your. Ow! You no see that my husband? Eh. You see that long head? If you just near me, the head go dey knack me. Me no know as I wan talk. If I dey with you. Take this one, take this one. Mwah! Ah, that one na sweet. Eh, no, although we go change am back again. You dey try, but your husband, my husband, he turn up. Kai! Baby, that one na fin trick o. Come. Because I never show you my real color. I wan show. Eh, my real color. How many times you go? Come here, I go show you my real color. Make you know the kind of person wey I be. Ah! Wetin happen? Wetin? Na my wife o. Your wife? My wife. Wetin your wife do? My wife. My wife wan leave me. My wife. Where you dey go? Wetin happen? She just dey sleep with all men. Your wife, you see am? I see even my brother, my brother wey senior me just dey sleep with my wife. Your husband dey sleep with your wife. You see am? I see am, I just see everything, I just see am finish. Oga, that one no be woman wey dey people house. How your wife go come go dey sleep with your own blood brother? I see am, I see am. I see am. See, if you just reach house today, pack her things out, send am away. That's the best thing to do. Na so I go do am. Make you no go kill yourself because of woman. Na so I go do am. Yeah, just bring your mind down. He must leave, he must leave this house. He must comot for my house. No be mechanic place I dey so. Yes. No be mechanic place. He go say because I no dey see money he dey bring. Money wey I go say me I hustle before afternoon, I go carry am come mechanic workshop. E go think say I dey lie, I no dey see money dey give am. Na im make am dey do everything wey e dey do. No be because of money, na her character. See, oga, no be money, na her character. No be money make her dey go outside, na her character. Make you send am away. No make, see, no go kill yourself because of woman. Bring your mind down. Wetin you This house no contain me at all. Na be this house. This house. This house no contain me. This house. Wetin na? Wetin? This house no contain. You must leave my house. Joe! Joe! Joe, you leave my bag! This marriage, you must leave this house. You must leave this house. This marriage is over. Read my lips. See my tongue. It's over. Joe, your madness wan start o. Eh? I dey warn you o. Why I no go mad? Why I no go be madness? I marry put for house. E dey sleep with different men. That one no reach, na my own brother na e come dey sleep with. You must leave. Joe! Joe, your case wan start o. Your madness wan start o, Joe. You must leave. No, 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 wait. You must leave. Joe, bring am. No problem. I fit make am comot. You must go. No problem. E don tire me. Me go go now. You must leave. Wait. Hello? Yes, na me Faith. Madness don start o. I no know wetin dey worry am. E don pack my load come out for outside. All of dem dey outside. You no dey house, but you leave key for outside. Okay. Thank you, eh. I'll see you just now. Bye bye. Love you. Faith! Where you dey go? Where you dey go? You dey craze. You no get anywhere where you dey go. Joe. You no get, you dey craze. I tell you. Joe, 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 no, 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 no. I say make you leave my house. Who say make you come out? Na you say make I leave. Joe, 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 I go wan go. Joe, you wan start? Joe, leave me. Joe, leave me. Give my bag. Joe, give my bag. Give my bag. I dey go. You no get. I dey go. Give my bag. You no get. Na you say make I dey comot for your house. I dey go. Na the go I dey go to. You no get where you dey go. Joe, leave my bag. Hey, hey, hey. You no get where you dey go. Joe. You no get where you dey go. Who be the man wey you call? E concern you. Who be the man? E concern you. Joe, hey! Na you say make I comot for your house. Hey! For your house. I wan comot so. Look my eye. Tell me what you see. Wetin dey? I no see. I no see. Eh! I no see. So you no see love again? For where? You no see anything again? I no see am. Na horror I dey see for inside. Okay. I no see. If dem no dey joke for una village, you go talk am. Since you no wan marry wife, another man no go put am for house. You no get where you dey go. Where you dey joke? Where you dey serious? No, you no dey go anywhere. Hey, Joe, leave me. Joe, leave me. I dey go. Leave me. You no dey go anywhere. Joe, leave me. Stop, stop, stop. Make I quick see my sister. Stop, stop, stop. Madam, I no dey do this kind work. I no fit pass here again. Where, how much you take carry me? You dey go Iyaro, carry me go here. You go greet this one. You go greet who you know. You dey talk to that man since. You know what? Madam, you wan still greet another person. I no dey comot here again. Abeg, I no dey comot here again. You no be my money I wan pay. Which money you wan pay? Abi no be my money? Which money you wan pay? You go greet this one. You see that man for road. Una dey discuss. Now you wan still greet another person. I no go fit do this kind work. Na your mouth dey smell now, abi na the shit wey dey your belle? My mouth? This one, yeah. You go know why. I will deal with this man now. I will not pay. This man will know who I am. Me, I brush finish. You go know who I be just now. You go know who I be just now. Where you dey go? Give me money! Madam! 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 Beat me. Madam! Madam! I go tell you say I be gbogbo wife. Huh? Beat me. I go tell you say I be gbogbo wife. Beat me. Madam, leave me! Madam! I go tell you say I be gbogbo wife. Madam! I go tell you say I be gbogbo wife. Beat me. Madam! Iya! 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 I go tell you say I be gbogbo wife. Keke nu rie ni, ba boya so wa. Imoto na, umwe jogwa. Abi bata na. Umwe, iba boya so wa ke nu rie ni. Wa mi o. Wetin? Wetin dey happen? Wetin? Wetin? Gbogbo. Gbogbo. Gbogbo, wetin happen now? All of them dey find me. All the boys. Everybody dey find me, they wan kill me. They dey find you? Hey, boy. Where motor? They wan kill me. Iwini motor again now. I don leave motor. You don leave motor. Ah, see how your shirt here because of you don leave motor because of ordinary man like you. You dey craze? No, Gbogbo you dey call ordinary man. Gbogbo no be ordinary. Shoe no get size. Man no get size. You dey say me and Gbogbo we be the same. Shame no dey catch you. If na me now, you go come dey show all your muscles. Come dey show me say na yes, na you be the man of the house. See your life now, ordinary man like you, pursue you leave your motor, tear all your singlet for your jeans for your body. I go tear you slap just now. You go slap me? Hey, say you wan slap me. Joe, beat me. Joe, come beat me. Joe, beat me na. Joe. So you don see me finish? Me, I first settle this Gbogbo this night. Na today, today, now you wan pack comot for this house. Yeah, okay, you no know say Gbogbo na my brother. You know Gbogbo wey I dey talk? No be the one wey dey here. You know. You see that brother, that man wey come our marriage that day, wey come dey throw away bundle of money for our marriage, wey be wan go fight later. Na the Gbogbo younger brother na. You no know say na my brother, my third cousin, na dey be. Go sit down inside. Maybe I Me, I first settle this one first. Wait, you know say let me go call the Gbogbo come. Maybe e go settle the quarrel wey we get. Wait, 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 wetin dey do you? Joe. Wetin dey do you? I say wan go call am come, make e come settle the quarrel wey me and you get. Which quarrel? Me and you dey quarrel. We never quarrel. Hey, say we never quarrel since. Hey, I dey come. We never quarrel. All the quarrel wey, even this money wey you dey send me for here. I slap your husband and wife no dey quarrel. Na now you know say husband and wife dey quarrel. Na now you know say husband and wife dey quarrel. I dey come, I go call Gbogbo come. Wetin dey do you? Joe. Where you know say you dey go? Where you tell me and you quarrel? Even this morning, you no nearly slap me this morning. I shout on you, me say we dey quarrel. The one Okay, from now we no quarrel again. We no quarrel again. Make me go call am come now, make we settle, make we for know say I get the assurance say we no quarrel again. You leave my leg. Okay, move go this side before I leave your leg. I no dey go this side. I dey here. Leave me. Move go this side. Leave me now, let me go. Dey go. Leave me. See person. Na dey run dey come because of another man like you. Shame na dey get. So you call yourself man, shameless thing. No, no worry. Me still get brother wey get power wey still dey fight. I go find am go use that one face that your Gbogbo before me go come deal with you. Which one? The one wey I beat that day. Hey. The one wey I beat that day. You too see, yeah, you know? You too see am finish o. Àmì ẹgbẹ̀lẹ́ bùjẹ bùjẹ ma. And I worry. Oh. Yes, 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 yes. You think say my brother? When I like you, see how you be for door. My brother wey senior me. The time, that time wey dem dey train for Ogbe Stadium, if you see my brother Mbozo that time, you go know say na person na he come. He just do am small, he come rest. Even my papa wey you dey see, my papa na taekwondo. Even I saw my papa snake in the monkey shadow. Na so my papa dey do am that time. Me no come know wetin spoil the man. If na that time, fear go let Gbogbo say, no be only Gbogbo me see, na him wife na him beat me like this. He wan go call Gbogbo. My brother, concerning that your wife wey we come dey talk that day, she don comot? My wife? She dey house. She never still pack? Me sure say na Faith marry me for house, no be me marry her for house. As you talk am that day, na I vex go. As I just dey reach her, I just say, "You must comot for this house today." I carry her thing, I just start to dey throway am. You know wetin happen? As me just dey throway am, she just dey look. She just carry phone, na she start to dey call another of her boyfriend. "Where you dey?" As me just dey talk to you now, me and my husband don dey now. We no dey again. "You dey house?" I dey hear am for background. E be like the way she dey talk o. E be like say that one no dey house. "Where you put key?" He say he wan go meet that one for house. As he wan pack something, na me come dey drag the something, come dey pack am enter house. That one na opportunity na, you for just let am go. My brother, I sure say na charm e take do me, e don do am. I sure say e don throw away inside river. E don do am. You for just use opportunity, na there you for fuck up. Ah, you for just let am pack at least, just go. You dey your own. Women full everywhere na. Na let she be woman. Ah, you dey look for woman, woman jabrata. I know where the problem dey. The problem wey dey this my marriage, na be ego, money. Money? True true, I no know say my wife eye tear go reach back. If to say I know, I for no try am. Na money na be the problem for this our marriage. My brother. If to say I get better work wey I dey do, she for no do like this. If I shout or I talk, she for dey shake. As your age now, wetin you come fit do by this time? Which work you come learn now? Ah, this my mechanic work wey I dey do so now. If I say make you come do am by this time, this your age, how many years you come take learn am? You come dey start to dey work before you come dey get money wey you dey give am, wey she go satisfy her. You too. My brother, me no fit do this kind work again. Before me learn am, faith never pack reach another. I still dey get small small take reach house. Na she dey dey now. What of before I come learn work, I no dey get anything again. That one mean say before I finish, she don reach where she dey go. No be say me no dey think o. I dey think different business. Different business dey enter this my mind. I don think of kidnapping business, but I come still think am. Okay, what if I come kidnap now, they come catch me? That man wey dey work for EBS, he come dey ask me, put microphone for my mouth. How you come feel now since wey they catch you? Wetin I go talk? Even you wey be my friend, wetin you go talk? I go dey shame. Na so me too go dey shame. Pass, pass. I don still think of Yahoo business. If I go gbodu now, they come catch me. Police go put me for prison. Wetin I go talk? Brother, you see why we dey talk say make una dey go church? Like say you dey go church now. Like say you dey go church, my brother. E for easy. You no know Bible. So make, like, tell you to dey go church, you go dey drive taxi. Make una go church, una say una no go. But like say you know Bible, my brother. This thing no hard o. I be Sunday school teacher for my church. You be Sunday school teacher. You, now you dey drive taxi. I be Sunday school teacher. Okay. If you say you really know Bible, as we dey so, quote one verse for Bible for me, make I know say you know Bible. Just quote am now. Me I quote am? Yes, quote am, make I know. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him will not perish, but have everlasting life. No be only that one o. John 1:1, from 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The beginning, the same was the beginning with God. All things were made by him. There was nothing made that was made without him. In him was life, and the life was the light of men. And the light shined in the darkness, and the darkness comprehended. The apostle. So na apostle you be. So na apostle dey follow me dey talk for here. Now you dey drive taxi. See apostle. So you no know say you be apostle. As you dey talk now, my brother, no be you dey talk o. I dey hear the voice of God inside you. Yeah. E don tey God dey call you, God dey call you, you no gree answer. See me, I tell you, people when e by themselves call God, eh? Dem dey do well. Talk less of you when be say God by himself call. If you answer the call of God, eh, my brother, see, this money wey you just dey complain of, money no be anything. Money go jabrata, everywhere go full. Your wife, when you dey do chichi so, eh, na mouth she go take dey clean your shoe, mouth. See, no just waste time at all. Apostle Joe, see, as I dey talk to you so, just move, waka. Go start your work now, because e don tey wey God dey wait for you. God don wait for you tire, na you no understand. Just go now, go, no waste time, no waste time. Go open your church. If you open church, you, apostle, ha. Hey, Jesus, see anointing. You go just surprise say na this anointing na dey spoil your motor. Because you no gree answer the call of God, na be that problem wey you dey get every time. If you answer now, you go see am. Your life go just change, even your family go just settle. Money go dey flow yafu yafu. Everywhere go full. Your wife go dey smile every day. Your wife no go know whether another man dey this earth again. Na only you go dey see. I tell you this, you no go understand now. You never know who you be so, apostle. Hey. No waste time. Na this one be calling. Ah, hey. Na so na. No wonder. Anytime I dey dream, I go dey see myself, I go dey preach, dey sing. Na him. So I be Apostle Joe, I no know. Hey. Wey be like this our God. I don waka far. I don waka go everywhere. I come know say no one be like this our God, and no one dem fit take compare this our God. When I say suffer, I suffer. I do kabu kabu for this town. Wetin the one wey dem dey call cab? I do legbuke. I do different type of job. I no know say na God dey call me o. Since when I come know say na God call me, see my life. Na so so shine shine bobo now I come dey shine. I come know say our God too good. Any work wey he sow into my life, no matter anything wey dey disturb am, no matter anything wey dey disturb the person, whether na mami water o, whether na papi water o, whether na uncle water o, or sister water o, in the name of Jesus, I destroy all of them in Jesus' name. Jonah, thank you, sister. God bless you. Ah, God bless you. God bless you. Thank you very much. Oh, you saw it on my, hey, hey, God bless you, my friend. See my life now. See, when I come know God, everything comes sweet for me. Hey, praise the Lord. Nuke mo, imate kun eni o. Nuke tieme we lare. Imate rieji. Nuke tieme we vime. Imate kun eni o. Geme baba ge gire na o. Geme o. Nuke tieme o. Imate kun eni o. Nuke tieme we vime. Imate mieji. Nuke tieme we lare. Imate rie o. Geme baba ge gire na o. Nuke tieme o. Sister, believe in God. Imate rie o. Nuke tieme we lare. Imate rieji. Nuke tieme we vime. Imego de wa rie rie o. Geme baba ge gire na o. Nuke tieme o. Imate kun eni o. Nuke tieme we lare. Imate rieji. Nuke tieme we vime. God, the Lord is good. The Lord is good. The Lord is good. The Lord is good. Hey. The book of Psalm 126 says, "When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream. Then I said among the heathen, the Lord hath done great thing for us. Yes, the Lord has done great thing for me." Now see, my life don change. Oh, bye-bye to gbati gbati, bye-bye to gbati gbati, bye-bye to taxi driving, bye-bye to taxi. Oh, in the name of Jesus, bye-bye to taxi driving, bye-bye to taxi driving, bye-bye to taxi driving. The Lord is good. The Lord is good. All the time. Hey. My husband, honey, welcome. Hey, hey, hey. Hey, I no know say you dey call God like this o. Na me and you dey quarrel, dey fight every day, dey shout up and down. Hey! Hey, first, let me tell you. Na me na God call. This thing that have to do with this ministry, e no concern you. Ah, true. God know e no concern you. You know why I dey talk am? If you read your Bible well well, Peter get wife. When Jesus dey call am, he no call him wife join am. Apostle Paul wife, Jesus no call am. Luke wife, he no call am. So me, Apostle Joe, Faith, God no call you join am. Abeg, honey. Ah, ah. May I ask you one question? Wetin you get? No be me get am. Oh, you go find out that your man. Go that spirit of cough. I command you to stop in Jesus. Stop! Hey, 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 stop. Hey. Hey. Holy Ghost wanted to kill somebody in my name. Hey! Hey! Apostle Joe get power. Hey! There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. Hey! I'm a confirmed Apostle Joe. Holy Spirit be wan kill Faith. Mini Faith no fit dey do me anyhow again. Hey! Now the ministry start. The ministry don start. The ministry don start. Bye bye to taxi driving. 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 Rise up and praise the Lord. God is good. Hey, madam, good afternoon. Good afternoon. Abeg, I dey look for Apostle Joe. Na now you see me? No vex, ma, abeg. No vex, abeg. Wetin you need am for? Today na our evangelism, so na im make me come. Evangelism. Evangelism. So una pastor wife, una pastor no get wife wey go follow una do the evangelism, wey dey call another, wey dey call you, wey dey carry another, follow another man husband dey go dey do evangelism. Madam, na my pastor. Pastor. Wetin be your name, sir? My name na Glory. Glory. Yes, ma. Glory. Yes, ma. Na you be the glory. Hey! Everybody, make una come o! Make una come see person wey dey follow me dey drag husband. Hey! Glory! Na you! Wait, if you dey sleep, you no dey glory. If you dey use glory, if you dey bring glory, if you dey choose glory, glory na you. Na my pastor. Na you. Glory. Madam. I'll kill you today. Hey, madam, abeg. Na on top of your dead body, na im dem for stop evangelism. Madam. Ah! Glory, so na you dey, as you just small this so. Madam. As you small this so. You go, you no dey go. Ah! Na your pastor. Wey be say you, if I kill you finish, on top of your dead body, na im dem for stop evangelism. Wey be down. Ah! You never become na pastor when I marry am. Now you wan come dey follow me dey drag me. I will kill you. Wetin happen? Wetin happen? Leave her cloth. Leave her cloth. Leave her cloth. Hey, e don. Na this one na dey follow me dey drag. E don do, e don do, e don do. E don do. E don do. E don do. Na your pastor na. E good. I dey come. E don do. I go kill am today. E don do. I go kill am. Me and Joe. No go kill am o. E don do. E don do. No go beat am o. E don do. I no go enter inside o. Baba, no. Wetin go carry us go inside house? I no go enter. We go dey here wait for am. Ah. You never know me o. When you send me come here, when I go in house, na so he beat me. You still send me come here. It's me I kneel down. Me wey be senior brother. He say make you kneel down. Cain kill Abel, nobody ask am. I go kill am. You no fit clean am, na your brother. At the same time, na my pikin. You no dey respect me. And I mean senior am. Who know am sef? Say he na man of God, man of God. Say dem anoint am. Whether na condemn oil and anoint am, I no know. If he come now, na you go see me, you kneel down. Eh? I go kill am. Abi e do? E do, Baba. Eh? E don come. Eh, e don come. Wow. Yes. My pikin, I send message make you come see me. Why you no come see me? I agree you are my father, but I'm your spiritual father. Stop that! You need to kneel down to reverence me, to respect me. I'm an apostle, for God's sake. Apostle for what? Don't you respect daddy? Na true you talk. Daddy to kneel down and greet you? Na true you talk. Abomination. We will see. I go kneel down na. Wetin I go do? I go kneel down. God bless you. God bless you. Sit down. Sit down. Eh? This your son. You say na come my house. I say make he kneel down greet man of God. Na he grumble comot. Bible don talk am say anybody wey dey rebel against man of God, he say that person sin worse than witchcraft. Meaning the witch wey dey inside him body, e pass witch. Meaning say this your son na wizard. You know say na your senior brother. Agree, na my senior brother. But me don talk to spiritual father. If you get anything wey you wan talk now, kneel down and greet man of God. Uweri azia. Kneel down, greet me. Ọmọ ni mẹ bí ẹ. Ọmọ, ya digwe. God bless you. God bless you. Now you can talk. Now, my pikin, I send message. Send your senior brother come make he come call you. You no gree come. Wetin happen? I know say na because of this woman. I no wan make she enter this house again. Why? I no get wetin I wan use am do again. Different different thing wey she first dey do, I no wan talk. But this one wey she do now, my choir mistress come make we go for evangelism. I no dey house. My wife beat am, pieces am. Now I send her go im papa house, e no go enter this house again. Nothing go bring am come this house again. As you dey tell me so. Because when God dey call me, she no dey there. She dey sleep. When God dey talk to me, when God call me, me I be man of God. So I no get wetin I wan take am do. I wan find another wife wey go join me serve God. You know, Mimia. So na true. You no go marry am again. E good. Wetin you dey do? Wetin you dey do for this house? Why you dey shout on am? Wetin she dey do for this house? Na me say make she come. Eh. Na you say make she come. Nothing go make me marry this woman. Why? She beat my choir mistress. I no too talk. Daddy, many things dey me don tell you ever since. No. Ask this woman where e for see money wey e take buy food, wey e say e go Gbagwe. Ah. E say one man follow her, four men, no be only one, daddy. Four men follow her enter inside house. They give her money wey she take cook. Even when I put my hand for inside the soup, e lick the hand back. My wife. Daddy, I no go any Gbagwe o. No be you I come meet that day wey you give me money that day. Wey I tell you say. You for no go for where you go dey work, go dey fight with am. You for allow am reach house first before you fight with am. Na only that one I quarrel with you. Eh? You know say na because of him motor, you be him wife now. Na because of the motor wey dey spoil all the time. Joe, if you know Joe, Joe na better pikin o, e no dey dey selfish at all. You hear wetin I dey talk? Ehen. Wetin I go do now? I go find money give you, make una take chop for today, you hear? Ehen. Take this one. Thank you, sir. Ehen. Thank you, sir. God bless you. No quarrel again o. No quarrel again. No quarrel again. Anytime wey you see say you dey so, like that situation, come meet me, I go give you money. Yes, sir. No dey fight again. Thank you, sir. Eh? Thank you, Dad. Thank you. Yeah, I dey go out. Okay. Thank you, sir. Bye-bye. Okay. Thank you, Dad. This my pikin sef. I no know whether na madness na im dey im head, I no know. Abi na the thing wey im mama do that time na im dey still dey worry am. Joe, e no be like that before. That my pikin, e no be like that. Emi ni yo, eri amomo a, ai be editi yeri ase. Mama. Na true, when I give you 1,000 naira. Na you give am money? Na me give am o. Okay. Daddy, ask am. That day wey me with am dey quarrel, I dey throw her things house, e come dey call her boyfriend. That one say key dey somewhere. Ask am. Ah, you dey call your boyfriend? Na true? I no go any other person house. No be your house I still come. When I tell you say emergency don start, wey dey throw my things that day. Ehe. Hello. Ehe. Always me. Eh? Yes, I'm at home. Iti ala hi wari na. Anyway, ude, okay. Okay. If you open the gate, the key is under the stove. You hear? Don't worry. Oh, my dear. Ah, my dear. Something is wrong with him. Eh? Okay. Bye. Wetin dey wrong with this person sef? Him head. I no know. Make dem come. Na my wife. Make e come. Na my wife. Come, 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 come. Anyway, come. Who you dey call? Be my wife. Eh? Which woman you dey call? Na my pikin o. I don tire for this boy o. Which boy? Which boy? No be woman dey call you just now. Which boy? You wan start with this your wahala again? Which wahala? Which boy? Na wa o. Which boy you dey call? Every day you dey change woman. You wan start with this? Like wrapper. Dey climb step. Dey carry woman dey climb step like wrapper. Sure. Dey change am like wrapper. You no know say I get many many friends for this area. Dem dey tell me. You dey change woman like wrapper. Who you dey call? You for hear me. Who you say make come? You for hear me first. Come. Follow me. Eh? We no dey go anywhere today. We go wait for the woman because you don tell am make dey come. Follow me. No go kill me o. Follow me. No go kill me o. I go kill two of una today. Oh no, wait, wait, wait. Wetin dey another woman body wey I no get? Eh? Look me from head to toe. Wetin dey another woman body wey I no get? Na breast? If na nyash, see am. Wetin dey another woman body wey I no get? Come. No tear my shirt. Come, I go kill person today. I go kill two of una. Eh? Yes. You no tear, see am o. I go kill two of. Na true. Na you call? Na me call. Okay. Wetin you tell am? Because when she dey talk that day, I dey hear am. Wetin she talk? Wetin you tell am? If I fit remember, I tell am say as she climb up, reach stove place, I put the key under the stove. Make she take the key take enter house. Okay. See say I no dey lie. We go find out. I go find out.